rua, macawa tolu sa oti. Me vakarau tu me cicivaki e dua na turaga ni Viti me lai sele. Sa sini vakilai koya na yakavi ni Vakaraubuka ya na gauna sa kau kina me lai sele. Lako mai na kere veimasulaki, sa qai biu na nona kerekere ki na Throne Room Comms. Au kila ni a tiko kina na talatala qase ka lead tiko na siga nikua. Lako na kena masulaki tu mai vei ira na italatala qase nona bula na turaga oqo mai Reki sara. Yaco na kena siga Vukelulu na kena macawa tarava me lako mai na vaiba, dua na vaiba balavu ni vakavinavinakataki tu na loloma vakaitamera ni Kalou. Baleta ni qai tukuni tiko mai na vaiba ya, o koya na Vakaraubuka ya, o koya sa sega tale ni dodonu me qai bula. Me qai yadra cake mai na mataka ni Vukelulu na macawa ka tarava. Me qai vakavinavinakataka tiko o koya na Kalou ni se tiko voli ga na icegu ni bula, se rawa ni vakilai koya ni yadra cake mai ena veiqaravi levu vakavuniwai a vakayacori vua ena dua na valenibula levu, ena dua na vanua levu mai Iraki. Na vanua cava daru sema tiko mai kina na wekaqu? Vuku na gauna da dau beca tu na Kalou, vuku na gauna da dau beca tu na vosa ni Kalou, vuku na gauna da dau vakanadakuya tu na Kalou kei na ka baleti koya. Siga levu vinaka ni siga nikua, kedaru sini kila na veika e tiko e matadaru. Kedaru sini kila na veika e vakarautaki tu me baleti iratou na gone, nodaru bula vakaveiwatini. Kedaru sini bera ni daru se raica na 6 na kaloko na yakavi nikua. Daru se bera ni raica na vula o Diseba ni sa voleka ni mai cava tale tiko qo dua na yabaki. Bolei kedaru tiko ga na vosa ni Kalou. Daru vakamalumalumutaki kedaru, daru lesu mai vua na Turaga. Daru laveta cake nodaru bula ni qarava na Kalou oqo, daru laveta cake nodaru bula ni vakasaqara na Kalou oqo, baleta ni se tiko na kena icegu, ni se tiko na kena kaukauwa. Vakasamataka ni tukuni yalo tiko dua na italatala qase na Siga Tabu. Me sa davo tiko mai na dome, na dome, kila ni da kila kece na vanua era laki biu kina o ira na tauvimate ka mai wavoliti Viti tiko oqo kei na veiyasai vuravura na COVID-19. Me sa davo tiko na dome, me na gauna sa masa tiko kina na yagona. Sa qai tagica o koya na Kalou, sa qai kerea o koya vua na Turaga. Kevaka se tu na kena yaga, ia me vakalesui koya lesu mai na Turaga. Ia kevaka sa oti, me qai kauti koya ga na Kalou. Baleta ni sa sini taura rawa o koya na mosi levu sa lako curuma tu ena siga oya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Kalou oqo e wanonovi kedaru, na Kalou oqo e vakaraici kedaru. Na Kalou oqo e raica tu na nodaru tovo ni vakanananu. Na Kalou oqo e raica tu na tovo ni veimaliwai vakaveiwatini. Na Kalou oqo e raica tu na itovo ni nodaru veimaliwai vata kei ira nodaru neighbors. Nodaru itovo ni qaravi koya. Nodaru itovo ni talairawarawa ki na nona vosa. Na mata ni yalodaru i loma, koya e sini raica rawa e dua na tamata. E raica na Kalou oqo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Bolei tiko na noda bula ni qarava na Kalou na mataka ena siga levu oqo. Au kila ni mai vesuki keda tiko na draki ni bula eda lako curuma tiko oqo. Na restriction sa mai tekivu me sereki tiko vakamalua. Sa dua na gauna dredre meda lamata cake mai, meda mai qarava tale na Kalou na veisoqosoqo lotu vaKarisito eda lewena. Dua na gauna dredre. Au kila ni dua na tabana ni cakacaka vakamatanitu na noda vanua sa lako tiko kina na itukutuku ni viavia, e tukuni nanumi tiko me na 60% redundancy ena vanua ni cakacaka oya. Ni vakarorogo tiko mai na vei business house, au kila ni dua na gauna au a lai vakaitavi ena loma ni vanua ni cakacaka oqo, qai ke vakaraitaka tiko vei ira na tiko i loma. Qarava sara vakavinaka na Kalou baleta de na mani lakolako yaco mai na gauna me na yaco mai na redundancy na loma ni vanua ni cakacaka oqo. Na Kalou duadua ga ena maroroi iko, na sini maroroi iko na nomu koroi, sini maroroi iko na nomu kila, sini maroroi iko na nomu experience, e sini maroroi iko e dua tale na ka, na Gone Turaga duadua ga o Jisu ena maroroya na nomu bula. Ni sa dolava tiko na Kalou me mai caka na Bible study ena loma ni nomudou valenivolavola. Kakua ni o vakaweleweletaka baleta ni sa mai vosa rawa tiko na Kalou, kila tiko na Kalou na veika e tiko matada ena vakarau yaco mai. Na tamata duadua ga e tiko na loma ni bai Jiova, ena tu dina kina na ka e tukuna na daunisame 23:1, ni sa noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Ni daru vakarurugi tu na nona loma ni bai, se vakacava na cagi e liwava na noda bula, ke na sega vakadua ni yavalati kina na nodaru bula, nodaru matavuvale, baleta ni daru na maroroi tu mai vua na itaukei ni loma ni bai, ke daru mai bula voli kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Au kila ni noda qase levu a toro tiko mai na macawa sa oti na seven main pillars of kingdom living. Au kila ni sa toro oti na noda qase levu na naba dua na holy living. Au kila ni kena ikarua, rai ni na raica tiko mai the fear of the Lord. Kena ikatolu, na yalo ni dau veiqaravi, the heart to serve or servanthood. Kena ikava, na yalo ni dau vosota se dau kere veivosoti. Kena ikalima, meda bula ena vakabauta.